Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Fevralniñ sekizi, cuma aqşamı künü ve sizni soñki haberlernen UATV efirinde tanış etemiz. İşğal etilgen Qırımda 2018 senesi martnıñ on sekizinde Rusiye prezidenti saylavlarınıñ keçirilmesine yol bermemek. Bu talap ile Ukraina Yuqarı Radası Birleşken Milletler Teşkilâtı, OBSE, NATO ve Avropa Birligine muracaat etti. Bu bildirüvniñ qarar leyhası parlamentte qayd etildi. Onıñ baqılması parlamentniñ kelecek plenar aftası, fevralniñ 27-sinde planlaştırıla. Mayemo zvernutısâ do vsögo svitu z vımogoyu. Qırımda bu sahte saylavlarğa yol bermemek talabımız ile bütün dünyağa muracaatta bulunmaq kerekmiz. Tünevin vaqtınca işğal etilgen territoriyalar aqqındaki qanunnıñ qabul etilmesini tamamınen bloksuzladıq. Rusiyeni tecavuzcı devlet, Donbass ve Qırımnı ise işğal etilgen territoriyalar olaraq tanıdıq. Qırımnıñ işğali vaqtında Rusiye qanunsız sürette gaz ve cermaynıñ yedi milliard kubometrini qazıp çıqardı. Bunı Ukraina Yuqarı Radasınıñ oturışında halq deputatı Olga Belkova bildirdi. Onıñ sözlerine köre, ihlâq vaqtında Çernomorneftegaz ukrain şirketi Qara deñizniñ şelfi, Azaq deñiziniñ suv alanında, em de yarımadada tahminen 20 yer astı azırlay edi. Rusiye vaqtını boşuna sarf etmey ve ukrain gazınıñ çıqarılmasını qanunleştirmege tırışa. Böyleliknen, ay evelsi Rusiye ükümeti Rusiye Federatsiyasına Qırım Cumhuriyetiniñ qoşulması sebebinden yerastı qullanması saasındaki munasebetlerniñ uquqiy idare etilmesiniñ hususiyetleri aqqındaki qanunğa tüzetüvlerni kirsetti. İşbu qanun vastasınen Rusiye ükümeti bugün çeşit ofşor şirketlerine Gazımıznıñ qazıp çıqarılmasına imkân bermege tırışa. Em bundan soñ olarğa qarşı mahkeme davasını açmağa da fırsat qaldırmaycaq ola. Kreml maruzasınıñ iştirakçilerine qarşı yaqın vaqıtta sanktsiyalar kirsetilmese bile, vesiqanıñ tesiri episi bir menfiy olur. Bunı UATV telekanalına siyasetşınas Sergey Taran bildirdi. Amerika Birleşken Devletlerinde aşkâr etilgen vesiqağa Rusiyeniñ 114 memurı ve 96 iş adamı kire. Bu, Vladimir Putinniñ etrafında olğan adamlardır. Vesiqa iştirakçilerine qarşı Washington tarafından sanktsiyalarnıñ kirsetilmesi mümkün. Rusiye, tehnologiyalar ve devletiniñ maliye bazarlığına bağlılığı saalarında, Sovetler Birligine köre, ğayet keri qalğan bir devlettir. Şunıñ içün sanktsiyalar, Putinniñ etraftakilerine qarşı kösterilgen cezalar, atta sanktsiyalar aqqındaki söz yürütüv bile, Rusiyege ve Putinniñ etrafında olğan adamlarğa zarar ketire. Yevgen Panovnıñ ve işğal etilgen Qırımda em Rusiyede tutulğan bütün siyasiy mabüslerniñ azat etilmesi içün Moskvağa basımnı arttırmaq, buña Twitterde Ukraina Tışqı işler nazirliginiñ matbuat kâtibi Maryana Betsa çağırdı. Çağıra. Rusiye nezaretinde çalışqan Qırımnıñ Yuqarı mahkemesi Panovnı aprelniñ doquzına qadar apiste qaldırdı. Oturışqa mabüsniñ anası Vera Kotelânets keldi. Onıñ sözlerine köre, Rusiye Federal telükesizlik hızmeti oğlunı ukrain vatandaşlığından vazgeçmege zorlaştıra. Sözünde tura, oña tesir etseler bile, vatandaşlıqnı zorlap qabul ettirmege ve olarğa kerek olğanı laflarnı aytırmağa tırışsalar, ise türme ve qısqa müddetlerni vade etseler bile qulaq asmay. Tek bir Ukraina vatandaşlığım bar, dep tura. 2016 senesi avgust ayında Rusiyeniñ Federal telükesizlik hızmeti Qırımda sanki terror eylemini azırlağan ukrain diversantlarınıñ yaqalanması aqqında bildirgen edi. Yevgen Panov da olarnıñ arasında edi. Rusiye mahsus hızmetleri onı ukrain istihbaratçısı olaraq tanıy. Ukraina Mudafaa nazirligi qabaatlarnı red ete ve vaqianı tarik dep adlay. Panovnıñ tuvğanları aytqanı kibi, o, Zaporijjâ vilâyetinde tutulıp esir etilgen, soñra ise işğal etilgen Qırımğa ketirilgen edi. Ukraina Tışqı işler nazirligi qırımtatarı Mustafa Kalafatovnıñ tutulmasını takbih ete. Twitterde nazirlikniñ spikeri Maryana Betsanıñ yazğanı kibi, işğalciler yarımadanıñ zapt etilmesi ile razı olmağanlarnı yoq etmege tırışa. Basqı delilleriniñ halqara şeriklerge ve Birleşken Milletler Teşkilâtlarınıñ Halqara mahkemesine yollanılacağı da yazıla. Rusiye quvetçileri qırımlınıñ evinde tintüv keçirdi. Aqmescitke politsiya saba saat dörtte keldi, yasaq etilgen edebiyat ve silâ qıdırıla edi. Kalafatov belgisiz yöñelişke alıp ketilgen edi. Rusiyede qanunsız sürette tevqif etilgen ukrain jurnalisti Roman Suşçenkonıñ doğğan künü munasebeti ile fleşmob Moskvada Ukraina elçihanesinde keçirildi. Ukrain diplomatları FreeSuşçenko heşteginen hayırlav bannerini azırladı. Jurnalist 49 yaşını toldurdı ve bu onıñ Lefortovo SİZOsında keçirgen ekinci doğğan künüdir. Suşçenko 2016 senesi sentâbr soñunda Moskvada tutulğan edi. FSB onı ukrain istihbaratınıñ hadimi olaraq tanıy, Ukraina Mudafaa nazirligi ise bu malümatnı red ete. Mı zıçimo, zviçayno, yomu mitsnosti. Oña metanet ve qaviy saqlıq tileymiz. Ümüdimiz bar ve Roman öz nevbetteki doğğan künü dost ve tuvğanlarını arasında keçirsin dep, elimizden kelgenini yapamız. Aqmescit SİZOsında ise işğal etilgen Qırımda qanunsız sürette tevqif etilgen Volodımır Baluh da öz doğğan kününi qayd ete. O, bugün 47 yaşını toldura. Ukraina Tışqı işler nazirligi Twitterde faalge üriyet ve işğalciler üzerinde ğalebe qazanacağına işanç tiledi. Doğğan künü munasebetinen Kiyevde qanunsız tevqif etilgenler ile birdemlik aqşamınıñ keçirilmesi teşkil olundı. Qırım fermacısı Volodımır Baluhnı Kreml nezaretinde çalışqan Aqşeyh rayon mahkemesi yanvar ayında üç yıl ve yedi aylıq yerleşüv koloniyasına mahküm etken edi. İşğalciler onı arbiy yedeklerni saqlağanında qabaatlay. Qırım uquqqorçalayıcıları davanı sahte iş olaraq adlap, İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesine eki şikâyetni yollağan edi. Ukrainada Kanada ve Dünya bankı yardımınen köylerde yaşağan insanlar içün teletibbiyet, yani uzaqtan tedaviylev ağı teşkil olunacaq. Bunı işbirlik memorandumını imzalağanda Petro Poroşenko bildirdi. Vesiqa tedaviylev ve diagnostika içün kompyuter donatmalarını uzaqtan qullanmağa imkân berir. Em de çeşit meskün yerlerde çalışqan tibbiyet adamlarınıñ bağını eyiliştirir. Sağlıq saqlav nazirliginde aytqanları kibi, bu kibi adım köylerde ekimler yoqluqnıñ al etmege imkân berir. Kojen meşkenets kojnogo ukrainskogo sela. Er bir ukrain köyü sakininiñ ihtisaslı tabiyet yardımına irişimi olmalı. Bu er şeyniñ tabiyet islâatı çerçivesinde etilmesini müim. Sağlıq saqlav seviyesiniñ ilk basamağını ya ğayrıdan tiklemek, ya yaqından qurmaq zorundamız. Çünki bugün köy sakini hastalansa, rayon hastahanesine barmağa mecbur qala, ihtisaslı tabiyat yardımını almağa imkân olmağanı içün. Çoqusı oña endi ümüt etmey bile. Ukrainada kâğıtta yazılğan tibbiy malümatnameler, diagnozlar ve hulâsalar keçmişte qalacaq. Bu sene aprel ayından Sağlıq saqlav nazirligi e-Health elektron sistemasını işletmege başlay. Programmada hastalar aqqında malümat bazası teşkil olunacaq. Sistema 2017 senesi sentâbr ayından berli sınalmaqta. Sınav leyhasında yedi yüzden ziyade tibbiyet müessisesi iştirak ete. Ukrainanıñ çeşit regionlarından 5000 ekim ve 33 biñ hasta. Nazirlikte degenleri kibi, elektron mahsulı milliy seviyede qullanıla bile. İlk basamaqta e-Health sistemasından aile ekimleri, terapevt ve bala ekimleri faydalanacaqtır. E-Health hastalarımız içün tibbiyet hızmetleriniñ eyiliştirüvidir. Hastalar elektron tibbiy kartasını, tibbiy hızmetleriniñ taşıyıcılığını, işbu hızmetlerge daa da qolay irişimni elde eter. Kâğıt esabatlarınıñ sayısı azalır, ekimlerniñ iş vaqtınıñ yarısı da olarnıñ yazılmasına sarf etilmeycek. Esabat berüv şekli de elektron olacaq. Sağlıq saqlav nazirligi ve cemaat sağlığı merkezi isaiyatını doğru malümatqa esaslanıp bere bilecek. Bunıñ sayesinde saa planlaştırması ve tibbiyetke para berilmesi devlet seviyesinde eyilişir. Спочатку ви маєте обрати лікаря. Başta siz aile ekimini saylamaq, onıñ ile beyanname şekilinde hızmet etüv añlaşmasını imzalamaq kereksiñiz. Soñra tibbiyet adamı hasta aqqında malümatnı sistemağa kirsete. Qan gruppası, allergik reaktsiyaları, diagnoz, analizleri ve ilâhre. Yani hasta tamamlanğan elektron vesiqanı ala, er angi tibbiyet müessisege muracaat etkende, onıñ elektron malümatı açıla, ekim bütün tibbiyet tarihını köre. Diagnoznıñ doğrulığı yüksele, devalav da tezce berile. Sizge de beden ve daa müimi ruh sağlığını tilep, bugünki yayınımıznı yekünleymiz. Daima bizle haberdar ola bilesiñiz. Bizni Facebook ve YouTube'daki UATV qırımtatarca saifelerimizni taqip ete bilesiñiz. Sağlıqnen qalıñız.